Fundashon pa Nos Komunidat e aña aki ta partisipá ku Feria Sosial. E evento aki ta un evento positivo pa tur e fundashonnan ku ta partisipá na dje pa aña. Sinembargo, Feria Sosial ta tumando lugá pa di dos aña kaba i loke ku ta keda rekoudá ta yuda e fundashon hopi den nan nesesidat. Fundashon pa Nos Muchanan mester drecha nan edifisio i esaki ta loke nan lo bai dediká na dje. Tambe pa asina duna un man na tur esnan den nesesidat. Fundashon pa Nos Komunidat ta e úniko foodbank aki na Aruba. Nos ta yuda famianan den komunidat no solamente ku kuminda pero tambe ku paña i artíkulonan di kas. E E wenkel aki nos ta den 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 e wenkel nos ta rekolektá e paña, selektá nan i asina pone na disposishon di henter komunidat. E ta un forma ku fundashon ta haya donation den un forma sostenibel i asina por inbertí e plaka ku nos ta haya di e paña, di e benta di e paña pa asina sigui kumpra alimento. Sinembargo, pa hasi un proyekto no ta fásil i pa komplementá esaki tin hopi nesesidat pa por logra e meta. Pa nos por kompletá e proyekto aki sigur sigur nos mester manpower, ke men nos mester e diferente boluntarionan. Nos tur sa ku fundashon e ader prinsipal di fundashon ta su boluntarionan i pa e proyekto aki no ta un esepshon. Nos mester voluntarionan ku lo por yuda nos den e segundo fase di e proyekto, ya ku e promé fase ta enserá mas tantu den kibramentu di muraya, remodelashon, fèrf. Pero e di dos parte, lokual nos ta haya un parte hopi mas leuk i ku nos kier involukrá tur nos voluntarionan i esun ku sigur ta wak nos ku bisa, Ey, bo sa mi tin un great idea, kisas mi por yuda fundashon den hasi dekorashon, Keseynanan i duna un aporte, wèl boso ta wèlkòm, esaki ta e oportunidat, nos lo bai remodelá nos tienda, hasi un bunita setup, hasi atraktivo pa komunidat i asina nos por ta sigur di ku e feria sosial e aña aki i e meta di fundashon ku ta hasi e remodelashon di winkel lo ta un éksito. Fundashon pa nos komunidat tin hopi kliente i tin diferente tipo di kliente ku ta bin buska ayudo. Pa cual e fundacion mester ta prepara p'e. E winkel nobo di fundacion ta situa den Oranjestad. Nos ta net den e corazon di Rancho. Nos tin diferente tiponan di cliente cu ta bin haci uso di e winkel durante e siman. E clientenan cu ta haya ayudo di Fundacion pa Nos Comunidad den un forma structural ta haya paña riba Tur djabièrna esei ta bai pa medio di un afsprak via su trahadó soshal den un forma gratuito i e e tienda ta habrí di djaluna pa djabièrna di ocho or di mainta pa sinku or atardi i henter komunidat tambe por hasi uso di esei. Pa ATV Canal 15, ami ta Rebecca Santos do Nascimento. Fundashon ta yama bon bini na tur persona pa pasa i konosé Fundashon mas di serka.